Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini, ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen i d-ittuɣalen mkul ass, akka ɣef lewhi n 9 n yiḍ, akken ad nesqerdec kra n tlufa, ad d-nawi isallen, u ad nesqerdec ma yella wamek, tilufa yeɛnan ayen icudden ɣer terbaɛt n ddabex uḍar n la JSK, akk diɣenni isallen yeɛnan ayen iḍerrun akkit dakini ɣur-neɣ di Tizi Wezzu, akk diɣenni di tmurt n Lezzayer, ama di tsertit, ama di tmetti, neɣ d wayen nniḍen. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen ihi bac ad d-nawi kra n yisallen ɣef wayakini, ma tebɣam ad d-tessiwlem mbeɛd, ṣebret-iyi kra n ddqayeq kan bac ad d-qeddmeɣ le menu général n wass-akini, umbeɛd tzemrem ad d-tawim awal ɣef wayen i f ara d-nehder, ad d-nehder ɣef temlilit n la JSK di Fransa, di stade Michel Hidalgo, di Saint-Gratien, di Paris. Donc, d timlilit acḥal ayakini i tettwaseǧǧel bac ad d-tili gar la JSK akked Red Star. Tella-d akken iwata i tɛedda, u terbeḥ Red Star s yiwen yiswi ɣer ulac. D timlilit anda aṭas n leḥwayeǧ i d-yellan, l'ambiance générale, aṭas n leḥwayeǧ diɣenni, les à-côtés akken qqaren, ad nuɣal ɣur-sen bla ccek di tedwilin i d-iteddun. Ass-akini wwḍent-aɣ-id kan kra n ttṣawer, ma tebɣam ad d-twalim kra n ttṣawer i ɣ-d-yewwḍen ɣef temlilit akini, anda aṭas i d-yerzan bac ad walin timlilit akini, Red Star akk d la JSK. Donc, wid yekkan akkit, l'équipe i d-yekkan i temlilit akini d wikini, kecmen-d imi d-kecmen d Ṣalḥi, Bellayli, Cetti, Suyad, Saɛdu, Ben Xlifa, Ben Cɛira, Ṭafni, Rennay akked Belɣerbi. Les remplaçants d Ayt Ɛebdeslam, Yusef, Ben Buṭ, Nayt Mrabeṭ, Slama, Kabari, Iratni akked Amawec. D wikini ihi yettwaseǧǧlen imi d-kecmen ar lestad. I la reprise, Suyad, Ben Xlifa, Ben Yusef, Iratni, Amawec, Tafni, Belɣerbi, llan wid iruḥen, llan wid i d-ikecmen, i ten-iremplasin. Donc, d takini ihi i d l'équipe, akka tettwalim dakini d aqadum n Franck Dumas, l'entraîneur en chef n la JSK, akken teẓram. Takini d tteswira imi bdan ttunṭrinin, yettbin-d akka lestad, aṭas n wid i d-yekkan, dihin les gradins, akka tettwalim, daki d ileɛɛaben n la JSK, akk dakini les supporters, akka makini irefden, yerza-d mebla ccek netta d tmeṭṭut-is, yerfed le drapeau amaziɣ, u tama-s llan tiwaculin i d-iruḥen ɣer wemkan bac ad ḥeḍrent lmatch akini. Tteswira-yagi diɣen daymen d imferrǧen n la JSK i d-yerzan ɣer wemkan, akka tettwalim s drapeau amaziɣ, si d-kecmen ar dihina. Donc, wikini d imferrǧen, ttṣawer d imferrǧen, tceggeɛ-iten-id di ttawil n Facebook n la JSK. Donc, ihi, d tikni ttṣawer i ɣ-d-yewwḍen i d-newwi di Facebook la JSK. Donc, voilà, tella-d temlilit di taggara, texṣer la JSK yiwen yiswi ɣer ulac i texṣer la JSK. C'est normal, c'est normal, le match yiwen ad yerbeḥ, wayeḍ ad yexṣer. Ihi, d wakini i d lexbar essentiel i nebɣa ad t-id-nawi ɣef, ma twalam le match yella di ttawil n Facebook, yella-d télévisé en direct, neɣ transmettent-id online, d acu d ttawilat kan akka imecṭaḥ, mačči d ttawilat n tilivizyu, parce que ulac les zooms, ulac, ixuṣṣ wayakini. U sɛeddan-t-id même di ttawil n tilivizyu, Berbère Télévision, mais d win online kan, la qualité n l'image ur tecbiḥ ara mliḥ. Tzemrem ad tafem YouTube, avec les moyens de bord kan i tilivizin dinna, le match-agi i t-id-enregistrin. Donc, iɛedda-d, aṭas i t-iwalan Facebook, axaṭer partajin-t, u diɣenni llan wid i t-iwalan, balak di Berbère Télévision i t-id-yesɛeddan diɣenni. Donc, d wagi d amezwaru bɣiɣ ad d-awiɣ. Ma d ayen yeɛnan tamsalt n Crif Mellal, mazal ar tura ur d-iban ara ar wanda tewweḍ tamsalt-nni imi yerza la Ligue de formation, la Ligue de football professionnel, semmeḥ-iyi, chaque fois yettensal-iyi-d wawal-agi, mazal ur d-iban ara amek ara tɛeddi, mazal ad slen i les arbitres akked, ad slen i les arbitres, u ad slen diɣen i commissaire de match, bac uqbel ad d-ssufɣen ṛṛay-nsen ɣef wayen d-yenna Crif Mellal, d acu ara d-yeḍrun, ma sanctionnin neɣ d acu, neɣ ad s-fken lḥeqq, neɣ ad d-rren lḥeqq-is i la JSK, neɣ ayakini akkit, mebla ccek, yezmer ad d-yawi, akken qqaren, anawal, ad d-yawi anawal la JSK, i football algérien, parce que tezmer lḥal ad d-tessekcem iman-is la FIFA, surtout akken ad heddren ɣef kra tlufa gar la FAF akked le ministère de la Jeunesse. Donc, yezmer lḥal ad d-yawi kra iɛekkiren i football algérien, ma tkemmel teswiɛt akkagi, anda ttnuzen les matchs, ttnuzen, ttaɣen les matchs, le mercato n les matchs, ẓriɣ arma tfetḥen kan ɛinani u xlaṣ. Donc, d wakini i bɣiɣ ass-akini, ma d ayen nniḍen, ass-akini daki di Tizi Wezzu, yella-d rassemblement les artistes, wwin-d kra n ttṣawer, sɛeddayen-d kra n les vidéos, tzemrem ad ten-twalim i Kabylie News Télévision. Ma ulac, voilà, les artistes mlalen-d place umi qqaren la place Ɛmari Meẓyan, neɣ la place n la mairie n zik, siège la mairie zik, axxam n la mairie n zik, anda d-mlalen inaẓuren, les artistes en général, mlalen-d ar dinna bac xedmen yiwen ibeddi dinna, rassemblement, anda i d-wwin, i d-ɛebbren s tẓuri, neɣ avec art, d acu i ttuqamen, d acu i bɣan i tmurt. Donc, d wakini i bɣa kan ad ten-id-nawi. Icba-d Rebbi ass-akini ur nettṭewwil ara aṭas, axaṭer aṭas deg-wen i yebɣan ad walin, tella une concurrence meqqret avec certaines émissions yettwassnen mliḥ. Donc, en attendant ad nxeddem l'émission-nneɣ, nekkni ad teǧhed. Donc, axir akk ad wen-serrḥeɣ ad truḥem ad twalim les émissions akini. Tella l'émission di la chaîne publique Lezzayer, akk diɣenni llant les émissions nniḍen, ladɣa Lheddaf, akk d wiyaḍ nniḍen, ass am ass-akini i d-xeddmen, u ad d-awin ɣef l'équipe nationale, ad d-awin diɣenni, bla ccek, ɣef la JSK, ɣef ayen d-yenna Crif Mellal d wayen nniḍen, bla ccek, nutni sɛan ttawilat kter-nneɣ. Donc, ad wen-iniɣ, ad ken-serrḥeɣ kan axir ad truḥem, ḥaca ma iɣawel-d yiwen, akka yessawel-d yiwen, akka tura, zemreɣ ad t-id-nesɛeddi. Ma ulac, ad wen-iniɣ ar azekka kan, ma yebɣa Rebbi, ad d-nawi ɣef wayen d-iḍerrun, ɣef leqdicat n la JSK, diɣen ma iban-d kra n wejdid, bla ma rẓiɣ-awen aqerruy-nwen, bla ma nneɛtabeɣ diɣen kan akka pour rien. Donc, voilà, ad ken-ǧǧeɣ kan, peut-être s l'image-akini, l'image-akini, atan yella wi d-yessawalen.